Itu kan tebal ya. Sang Hyang. Nggih, Bang Yan. Nggih, diajak ngenah sesari ini. Ya. Yang mana, Kak? Atur piuning titiang majeng ring para istri sané wénten ring balé pasanggrahan sané riin punika ngambil genah riki ring ajeng balé gong. Duaning Aduh. Iya, ini ngecor sih. Inggihan padudusan niki, prasida pamargi aedan padudusan. Ngawit. Ngawit punika, sané kapertama ngawit saking Surya Yamaraja. Riwusan ring Surya, wau. Nggih, nggih, mangku ikut nggih. Mangkin. Ring griya mangkin, ring griya. Diokawanan sané wénten ring Yamaraja dumunan. Tirta pambersihan nika dumunggah nika dumun, nggih. Sané kaping kalih tirtan lis. Nika sampun margiang. Tepasan pancawara jero mangku ring Surya dumun. Bang Bos, masalah di galang. Guru Biduka, pangayah, malih, kalih. Pangayah istri tunas titiang matangi malih kalih. Melwin, siagang, jun péré, wadah talam. Daging-dagingin upakara caru punyak nyepih, pasakapan, pamali agung, rauh ka prascita bumi punika margiang tirta. Surya. Mangda becik antuk ngokasang catur malih jebos. Sangku anggé jero, Mangku, sangku anggé. Suryan Yamaraja, Suryan Miak Nyepi. Mangda ka ajum tirta punika. Rika. Pangayah lanang, malih jebos wénten tanggal lampit rauh tambah gigi telu punika aédan tanem banten pamali agung punika bilang bucu. Pangayah lanang sareng pat tunas titiang mangda wénten ngageman tambah gigi telu tanggal lampit punika wénten ring pamali agung ring pasakapan. Ring kanan, nggih, sampun ring kiwa. Sakadi mapurwa punika, ngamargiang tirtané punika. Ring bates témbok panyeger sisi kai sisi, ring sisi, nggih. Ring kanan. Banten Miak Nyepi nika bagi dua, masuk ring kanistan mandala siki, ring mangda manggalan titiang sané ngageman, manggala klian pura. Nrima ring jaba sisi siki, ring jaba tengah siki. Pamargi gogék dongék tanem tuwuh nika taler mangda tanem kapendem ring blambang ring tengah. Blambang sané ring tengah. Pamali agung sané wénten ring tengah punika mangda ring madyaning mandala pura kapendem. Déwa Ratu Agung. Malasa liang, malasa liang. Malasa angat manah titiang kalaning buka jani. Napi kamakawinan kadi asapunika, Déwa Ratu? Pun semangat titiang aturang ayah to, Déwa Ratu. Ulem né jam 8. Jam 8 kurang 15 menit tiang sampun di palinggih. Jam 11 suba polih ngayah. Kéwala sing kéngkén ulian semangat né ngranang demen ati nyak mamargi yadnya. Antar yadnya kadi mangkin to, Déwa Ratu. Om Swastiastu. Duh, Déwa Ratu. Ibu PKK. Leng jam 3 suba mapayas. Tiang jeg laporan jumah jam 3 suba mapayas. Kija bangun keli jani lo ke tiang. Mangat orang ayah di palinggih ke mapayas ke sablon gitu ya. Ke salon gitu ya. Pas suud kaya suud mapayas kéngkén kadén Ibu Déwa Ratu. Céléng sing ngamah. Di paon sing ada apa biin ke dapur. Ngoréng apa ja patut persediaan semeng pang ada. Yén mén céléng ngamah. Né aget sing aget sing ulung sanggul di badan céléng. Waduh, terus semangat sih. Punapi kénaké? Nggih, yén sampun kénak ten gelem. Ampun ajeng. Nggih, tiang durung. Nggih, ngabang ajeng di jani ngayah sing mandéné. Kéwala Tuangawati, pengabdiané semangatnya luar biasa ngatur ngayah di palinggih. Pamekasnya gini, di gumi Banjar Binong. Binong nggih. Pamekasnya semangat luar biasa deh. Désa Banjar Binong niki, Désa Werdi Buana luar biasa. Tepuk tangan dumun. Jam kuda nih. Oh. Nah. Aduh, Ratu. Méh, sing dadi jang roko. Benyok nyedot roko. Barang mana roko dong, Li? Yang tuni sing ijo. Yang ini ijo roko dia bayar itu. Man? Kalau sing ini korek. Iya. Artinya roko tengah sing dadi nyiten. Oh gitu. Ya, nih. Langsung nah. Ulin, Bos. Geti, geti garang sida ambe gulinge lawar paku. Iya. Si buduh nih. Adi buduh orang deh, Cang, nih. Di jone, di jone. Di Benong, Yuma. Di palinggih nih. Benar, di palinggih. Si buduh mau kita gitu. Gini, gini. Gini tabul. Adi cabul orang dia. Gede-gede garang sida ambe gulinge terus lagi itu. Hah? Apa artinya nih? Yang gede ngajak bedong. Di palinggih sing ada ngaku. Itu. Otak beli ngeras. Sang Hyang Iswara. Terus. Iya, tuh iki mari kanang pulana pusake. Iya, tuh iki, iya. Karya sija ada di Mataram Kong Besakih, Bang. Oh, alah, lalu kemolana tanana tuan sira. Sané mangkin nglantur ring kelod. Ring daksina punika Ayam Biing, katur ring Ida Betara Brahma. Déwa Ratu. Dini suba cirin yadnya. Yén raosang cirin yadnya berhasil. Mangda buka, bungkak. Kuma cara ata punika, bunga cara. Oke, oke, oke. Sané sampun katur. Ijo nah. Sané mangkin nglantur ring tengah, Ayam Brundung. Majeng ring Ida Betara Siwa, terus. Iya, iya. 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 Iya, Ratu. Nang melah, nang majalan. Aku di kelas lah main nih. Punika sanah ragung sané gelah kaler kali. Janine nak ada karya mataur jani. Ya. Oh. Oh. Lah ya. Weh, demen ati. Nyén. Hah? Nyén. Ya. Oh, demen ati ya. Demen ati. Oh. Ya ngeranang. Ada ngeranang? Oh. Nak gaé ini kadang dia. Oh, nak makarya né. Ya, rajak cang bedik. Ya, rajak bedik. Kelompok magaé né. Kelompok magaé. Cang ngadep tali kan cang manji 1 juta. Tali? Tali kan cang manji 1 juta, cang ngadep tali. Ratu Nyoman, Ratu Nyoman. Kepuh. Nah. Tuan Kepuh wénten. Sané mangkin tunas titiang ring ajeng Brahma. Mangda ngayun karo wayang. Makalu sampun langkung ikanang yadnya. Pusuh. Ayah apa nih yang mereka dulu? Singgih dalem tuh kadi mangkin. Kapertama, Jero Mangku birang atur titiang. Sayang punika. Sayang, sayang. Sané mangkin nglantur ring Balé Timah. Ayapan Pulau Gemal, ayapan Yama Raba, Raja, punika. Terus. Sané mangkin nglantur ring Unud Caru, ayapan Lo Bangkit Caru, sané baléran. Sané mangkin nglantur ngayun tebas-tebasan. Tebas-tebasan sané wénten ring Lo Bangkit. Titiang mangda sampun nyiagayang canang panangian. Duaning Ida Betara jagi tedun nyaksiang caru. Kiri, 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 jero. Sareng-sareng apa keling. Nangiang Ida Betara. Terus bawa dulu. Mangda sané ten polih omongan iki matangi. Duaning titiang jagi muatan. Pasti boleh. Sapunika wau raris. Ayanan Ida Batara puniki mabaris nika nggih. Sampun mamargi, tan wénten mapurwa majeng kelod. Pantang kesahan. Bisa munggah, munggah, munggah. Magirig dumun sareng ngayah banderang punika maju. Duun, duun. Sané ngayah banderang punika duun. Kalantur raris antuk ngaturang segehan punika, riwaya muputang ring niskalané. Tunas, sulang pakayun. Inggih. Sida nunggil ring sajeroning pakayun, ring parilaksana, mangdané asing tinuku saking tinandur saking nemuran mangda mapikolih. Amunika pangacep titiang sané mangda wénten ngageman asep sekar jagi ngayah mabangkit ayun Widi punika. Duaning Ida Pakulun Ratu Legi. Aji, aji mangkin. Becik, becik margin. Ampun puput, Jero Mangku. Dereng sampun puput mriki. Jagi ngastawang lemah ring Paluh Jinawi. Ring Jinawi. Amunika pangacep duéné makasami. Sajana. Mangkin Ida dané patut nunas pangaksama majeng ring Ida. Duaning Ida nyekalang mangkin ring sekalané. Tunas titiang sané tan makta babaktan. Nyakta perkara kalih nunas panugrahan Ida. Dumugi Ida mapica ring raga sareng sami. Amunika tunas titiang. Ring para yowana, majeng kaler, nyakta perkara kalih. Yén tan uning karo kalih, tangan kalih. Niki. Dumugi malih tigang rahina mangkin, puniki petang rahina mangkin, labda karya sida paripurna tur sidaning don pamargi puniki. Puniki. Makasami kirang langkung ayah parilaksana pakayun mangdané Ida prasidang muput ngicéning pamuput tur mapica pangaksama pangampura majeng ring panjak makasami. Premas sané antuk busung punika menang, menang. Sané ngayah premas antuk busung punika Ida Betara. Mamargi mangkin alon-alon. Mamargi. Ida Betara Petapakan, sané kaping ungkur Ida Ratu Niang Lingsir, Ratu Madé. Terus. Daksina pamurwa puniki. Nggih, terus. Alon-alon mamargi, pang ten kantos runtuh. Uning ngigel, rayah menek ring tengah. Sané uning ngigel, rayah menek ring tengah. Tangi, para yowana, rayah menek. Matangi, rayah. Dui. Nih, Bu. Nih, ajak, nih, tuh, nih, ajak. Nih, ajak, nih. Nih, ajak, nih. Panjenengan nih, tuh. Nih. Ambil lepas. Lupa pun, pun, ada. Ambil lepas. Sekarang. indik palinggih Ida. Daksina panugrahan punika linggihin ring panggungan. Ring banyak Ida Betara sané sampun kan wénten daya. Ida sesuunan Ratu Bagus, Ida Ratu Madé, Ratu Ida ring Lumah, makasami nika sampun kaaturaken antuk punyati. Mangkin mangda mriki ring Sang Hyangan. Dah, ada tu. Tahu, nah, kénten. Sekarang anu belum lebih tu. Lebih. Sekarang lebih. Nah, belum, suku nak alus. Seken ini adik malu, malu ni dah angin kan ada susah. Ayo sampun. Atur pakéling titiang majeng ring panjak Ida Betara, tunas titiang Surya, Surya Yamaraja, Surya Tawur punika mangda katedunan margiang ring upakara, ring palinggih makasami rauh ring ajeng Ida. Mangdene prasida puput karya duene puniki. Pratapisaya.